Uda ka adiak, itu sadonyo akan Uda penuhi. Apo kandak adiak akan Uda belikan. Kamarilah. Apo, Diak? Kutmi kami lah kicik cabiak, tau Uda kutmi? Apo kutmi tu, Diak? Kutmi tu kutang, pakak bana tu, Diak, pangga pemuda. Iyo, kutmi, kutmi. Kutang, kicik den ko lai di siko, kutang, kutang, kutmi. Bialah ni. Ma urangnyo ko? Ko urangnyo. Ni, ni, lai ni manjua kutmi ni. Lai, apo tu? Tau ni kutmi, lai-lai sajo. Kutmi tu kutang. Istilah kini. Iyo. Ko lah. Lai nan maha lo kutmi ko, ko. Ko lah, bara balian ko lah. Bara ko ni kutmi ko? 50 ribu. Ini. Ni. Iko lah balian di den dah. Ado suko ni ko ka kalam ah. Rancak tu dia. Mano ka rancak ko? 50 ribu nyo, tapi bakicik ka tadi ka den. Iyo, harga maha, tapi kurang gadang dia. Ah, kurang gadang. Itu yang maha ka dibalian ka den ko nak. Oi, ko yang maha ka dibalian. Ado ni yang harga 2000 ni. Lai. Bara? Harga 2000. Yang 2000 ko dah balian ka den. Rancak dia. Indak, den nak talok yang 2000 tu. Ah, kanang guno den balaki bantuak uda ko, tapi pitih banyak. Awak kayo. Ko indak bakicik baju duo je kutang ko. Ado nan inyo tadi. Ado nan inyo 50 ribu ko kicik, indak yang 2000 doh. Yang 50 ribu ko kicik den. Tapi pitih. Iko, ko, ko. Kan indak nio den 2000 doh, indak. Tapi uda kicik laki tu, tapi tadi yang 50 ribu, den yang nio 50 ribu, nak 2000 doh. Iyo, tapi pitih takana dia utang awak banyak lai. Dak ado, ado utang, utang, bilo utang. Adiak sayang, iyo sabana baka, tiok santa denai dibanga-banga. Mantang-mantang adiak mantan petinju, salah saketek den dikaja jo sapu. Usah samokan jo padusi lain. Apo? Uda kan tau aden cucu si Malin. What? Urangnyo bagak, acok makan bamicin. Salah saketek, usik uda den pilin. Aduh! Indak ko adiak ibo ka uda, badan den ketek acok tersiksa. Matau den kan uda nan salah, mangko e uda jan banyak ulah. No, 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 no. Hargoi den diak, tolonglah baa, waden ko pamimpin dalam rumah tangga. Jikok uda nio den hargoi, tolonglah agiah harago pasti. Awas, awas kau, awas kau piak, mulai bisuak den dak baliak-baliak. Hahaha. Bialah den cubo ganti lapiak. Apo? Lapiak. Apo? Lapiak. Indak, indak doh diak, ampunkan uda sayang, indak ka kau doh diak, uda kan pulang. Awak ki laki-laki, suko mangengek-ngengek, lah samo mano uda, jo anak ngenek. Indak, indak doh diak, ampunkan uda sayang, indak ka kau doh diak, uda kan pulang. Awak ki laki-laki, suko mangengek-ngengek, lah samo mano uda, jo anak ngenek. Adiak sayang, iyo sabana baka, tiok santa denai dibanga-banga. Mantang-mantang adiak mantan petinju, salah saketek den dikaja jo sapu. Usah samokan jo padusi lain. Apo? Uda kan tau aden cucu si Malin. What? Urangnyo bagak, acok makan bamicin. Salah saketek, usik uda den pilin. Aduh! Indak ko adiak ibo ka uda, badan den ketek acok tersiksa. Matau den kan uda nan salah, mangko Oi den diak, tolonglah baa, waden ko pamimpin dalam rumah tangga. Jikok uda nio den hargoi, tolonglah agiah harago pasti. Awas, awas kau, awas kau piak. Mulai bisuak den dak baliak-baliak. Hahaha. Apo? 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 Baa lah galak-galak, Diak? Indak talok den balaki jo uda doh, sapilek kariang ceke, ancak den balaki jo urang gilo leh, ancak sasumu gilo doh. Kok indak cari lo lah bini nan ceke, sapilek kariang, cocok.